Njengomkhonto wesizwe, we are an organization striving into okubana size with the best that society has to these councils and all levels zokuhulumenta kwethu. Asifuni kuninika umngxengwa wenkokheli xa sibheke ezikhounsilini. Asifuni unika umngxengwa wenkokheli kubuhulumende, kuba ezi marshals zinikwa nalama volunteer anikwa izikhahlelo ezikhulu, kuthiwa ngomeya, kuthiwa ngospeaker, basibeke kule ndawo sikuyo njengomuntu ontsundu. And we can never repeat the same mistakes. Xa siya kwezi councils, because apha Eastern Cape out of 703 wards ayikho iward esingazuyicontest, awukho umasipala esingazucontest. And asicontest ANC. They must never have an obsession about our organization. Asilali siphuphe ngabo thina, asibethelwana ngudo, sikhumbula uba bakhona xa ingaba bathetha ngathi, sikhumbula into kanene kuba sekhona, shame is Aram. Sixakeke kakhulu thina ukwakha umbutho wethu. So alikho kilungu elibhetele kunamanye amalungu, kodwa mongameli, sifumana ibalulekile into okubana phakathi kwamalungu aye ajoyina lo mbutho kunjalo nje ababizo VVIPs kulo mbutho given their status in society. Akafika athi umuntu ndiyinkosi, mna ndiyiprincipal, ndingunobusiness, ndiyinto ethile, ndiyahlonitshwa, therefore xa ndingena mandivele ndinqalentla. Because ezinye ze-problems esidilishana nazo ngabantu abangena emnyango abheke entla engekayazi noba yintoni le kukuyo. Awugqibe eme ngaphambili, ilishwa lelokokuba abantu abazungacomperishi. They did so to Moses. But the survival ka Moses kwijourney yakhe entlango was credible leadership that provided answers, not magics. Leaders are not magicians. They must provide scientific answers to the socio-economic challenges of our people. Xa ethi umuntu ndilambile, awuzuthetha lizwi aphile, you must provide food. And akunoba ngeli xesha siswantsulisana ne-funding model ye-free education, siswantsulisana ne-funding model ye-NHI, ngungathi intlupheko asiyazi. Asirelayi thina kwi-study to understand what our people need. Siyayiphila, silala, sivuka phakathi kwabantu. So phakathi kwezonkokheli mongameli, xa uququmbela unobhala uza kuphakamisa ngoku, sizawusondeza kuwe lo malungu esingathi abhetele mongameli kunamanye, kodwa siyafuna ukuphawula ukubaluleka kwento kokuba kule nto simisa ngayo ye-credible leadership. This is what umkhonto wesizwe amongst many other leaders and many other members that it has. This is what we have and what we are presenting to society. Sizamuthi ke siyaqhayisa, siyachambaza ngento esinayo mongameli, ukwenzela into kokuba naxa nihleli pha kundlunkulu nisenze evaluation yale 7 days yakho ne-collective ulapha, uthi kodwa nanku umsebenzi owenziwa eMpuma Koloni ayingowethu. Asilali sivuke entsika yethu, asilali sivuke Enoch Mgijima, kodwa umsebenzi omkhulu mongameli wenziwa kwi-VDs ngamalungu nabantu be-communities abathi we believe in change
and we believe that Umkhonto Wesizwe as an organization is an organization to be entrusted with ubomi bethu singabantu abantsundu.